Idea di esaki a bin dilanti pa nos tur por crea un ambiente di bienestar entre e departamentonan di dep. Antobra, ya, asina enkele cu el a bin dilanti, antobra nos a acerca diferente departamentonan di dep pa asina nos por wak ken tur ta interesa pa nos tur crea un bon ambiente, anto haci anochi aki posibel. E idea aki a bin dilanti dor cu aña pasa nos a haciele den nos mesun infragebouw, dus entre e tres departamentonan cu ta den infragebouw. Anto bra despues nos a disidí, bo sa, ban hasiel e mas grandi, anto bra nos por hasiel e ku mas departamentonan di gobièrnu. Anto asina el a krese ku a hasi ku nos a apoyá. Asina e idea bin dilanti ku a hasi ku nos a invitá e otro departamentonan pa hasi e anochi aki posibel. Nos ta djeskuater departamento ku a inskribí pa e evento aki i ku ta partisipando awe. E tabata hopi, hopi, hopi tremendo na manera di bisa pasobra tur hende tabata ègt entusiasmá pa e anochi aki. Mi ker a gradisí eindelijk na promé lugá na departamento di dep mes ku ta e parti di komishon di dep ku a yuda pa hasi e anochi aki posibel. Sí, mi por gradisí tur djeskuater partisipante ku a inskribí i ku ta partisipando awe. Dus nos tin por ehèmpel el Elmar, nos tin DTI, CMO, BRO, dus tur di nan ta formando parti awe. Ya, nos ta sakando premio solamente na e di tres mihó teamnan ku tin e mas skor. Dor ku e ta algo nobo, nos ta djis kuminsá kuné, bo sa, hopi chikito i djis pa wak kon e ambiente ta bai, pa wak si den futuro nos por sigui hasi, bo sa, mas eventonan asina. Lástimamente e aña aki no, pero bia pasá si nos tabata tine, dor ku nos tabata mas chikito. Dor ku esaki ta nobo, nos a bin kuné, bo sa, pa wak ken tur ta partisipá. I anto di einan nos ta wak ku nos ta sigui kuné pa e krese bira mas grandi, anto unda ku por tin mas premio. Dor ku bo sa e ta ègt algo nobo i e ta ègt entre anos ku anos, dus nos ta want'el e mas simpel ku ta posibel, pero tòg ku bo sa ku bon ambiente.